Ebi, cyfle cynnar fan hyn, mae Ebi'n glir! Fe ddyle fod i gwneud yn well wyddoch chi. Fe alle yr eiliad honno fod wedi bod yn allweddol. Fe drwodd un erbyn un cynnar yn y gêm, ond mae'r rhai fod jyst neud y llygad i'r golwr a chwipio i fod i gornel arall. Davies yn ceisio mynd ar dan. Gwaith da fan gan Ebi. Hyfryd y gyffyrddiad mewn at Leo Smith. Fo sy'n cael yr ergyd. Y golwr yn penderfynu i tharo hi allan. Ond oedd y gyffyrddiad bach hyfryd i fwydo'r bêl na i lwybr Smith ac oedd ergyd Smith yn gywir yn doedd. Am gychwyn i'r gêm. Hwna di, mae'n rhaid y twyllo, wedyn mae'n ymestyn dipyn bach. A o'r ongl mae o yn, dwi'n meddwl sef wedi medru ffeindio'r gornel. Dyna mae'n dda di'r ogyn yma. Sbiwch lle mae Davies. Yn ei hanelu hi mewn. O, gafodd Wild i ben iddi hi. A ddi'n syth at y golwr. A mi fydd Wild yn teimlo y dyle fod i sgorio. Mae'n amseru hi. Mae'n amseru well ar amddiffynwyr. Mae'n fyny, mae'n neidio, mae'n momentum ganddo fo. Mae'n penio i lawr, ond mae'n penio i ganol o gol. Os yna neb eisiau colli hon, mae Eiron Edwards wedi colli honna. Mae Mullen yn rhoi ar draws rwy'n efo gol! A mae'r bediau. Ac unwaith eto, oddi ar Robles, mae Byrne yn arbed yn gampus. Mae'r symudiadau efo'r croesiau yma gan Mullen yn werth gol, dydy. Hudson yn cael ei ben iddi, sawl gwaith wedi deud hynny. Williams. O, mae Williams yn dda i gael honna mewn! Llaw oddi, o na lawiad. Ac oedd yr hen lwynog Wild yn gwybod a mae'n mynd i gael carden felen am middrafferth. O, mae'n mynd sy'n iawn. Ond edrych adi, mae'n mynd am y posti gyntaf, dwi'n mynd i gyrraedd i. Dwi wrth y modd efo ymosodwr sydd wedi ymroi i'r hediad. Ia, mae edrych yn ar bwrpas, mae'n cael cardu melyn, mae'n heiddi hynny. Teil hyfryd, gan Edwards o ganol y cae. Curran. Williams ath amdani. Wel, mae Harrison yn gorau cadw lygad arni, dydy, oherwydd mae Curran wedi mynd ar draws y golwr, mae wedi tynnu llygad Harrison. Curran nid yn dda, cael ei droed chwith o gwmpas on i gael y croesiau mewn. Gath o'n digon hynny fynd i posti bella, dy Michael Wild. Mae Williams di mynd i posti gyntaf. Edrych a, mi dyle fod i gael ei ben i ni. Curran. Wild, rhyddhau Williams. Williams ben i lawr ar hyn o bryd aros am y cymorth. A'r golwr yn dod ac yn aros ac yn hwyr am Eiron Edwards. Di'r rhoi'r bel yn hefn yr hwyd. Peniad gan Eiron Edwards. Oedd na ansicrwydd amddiffynol. Dyna chi sut i droi amddiffyn yn ymosod sydyn. A dyna'r gol. Hir ddisgwyliedig. Maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. Mae'r drws di agor. Pa mor arwydd y cawl fydd y gol yna. O, gres gan Aaron Williams. Dyna pan mae'n yn y tîm i wneud hyn. Rhaid i ddweud i Astles, do ddim digon agos i stopio y croesiad. Mae o bedwar llath. Mae'n rhaid i fynd agosach yn ei stopio. Ond Cymra'n byd wrth Eiron fel arfer yn amseru'r ediad yn cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl. Just yn berffaith i'r peniad yna. Hanner llath o fan am ddiffynwr. Tynnu fwy'r posti bella i gael y hanner llath. Mynd o'i flaen o a fyny a penio i fewn. Da ni mewn i'r hanner awr ola. Pencampwyr ar y blaen. Astles yn cael ei ben iddi hi. Hudson yn cael ei ben iddi wedyn. Ac mae'n cael ei chlirio am ddiffyn da. Oedd i ond am bel i mewn. Mae'n neud hynna. Mae Hudson yn penio. Mond hynna beth eitho'n neud yn ôl y draws gwrs chwech. Cei Connah'n lwcus am unwaith. Ond maen nhw'n aros efo'i dynion a maen nhw'n clirio yn y diwedd. Nawr te. Mae'n bwysig i'r Seintiau Newydd bod nhw'n cadw'r pwysau ymlaen, ond wyddwch chi beth da i wedi gweld yn barod fel mae y pencampwyr yn gallu symud fyny'r cae mor sydyn. Pŵl efo Williams o'i flaen o. Nawr te di Williams yn gallu croesi greu gol arall mewn at y posti, felly Wild yn cael ei beniad. A mae mewn. A mae Michael Wild
wedi sgorio yn erbyn I hen glwb, a mae yna stori'n datblygu fan hyn. Nid yn unig stori bod y Seintiau wedi golli am y tro cynta'r tymor yma, ond stori bod nhw'n cael eu curo gan gyn arwyr. Mae ddwy, I ddim. Maen nhw wedi cael y rybydd o'r gol gyntaf. Maen nhw'n cael dod gormod o le, gormod o amser, ond mae ei gyd I wneud i'r gwasanaeth efo'r croesiad o safon, ond rhediad Michael Wilde yn dod I fewn, amseru, asesu hediad y bel, a wedyn y momentum wrth rhedeg I mewn I neidio'n uwch na'r amddiffynwr, a rwan penio efo pwer. Mae'r cyfeiriad ganddo fo, mae'r pwer ganddo fo, ond mae'n ei ti edrych yn hawdd. Fedrwch chi'n ffeindio'r gornal o well na hynna, Nick. Mae hynna'n sgil anoddach yn y gêm I fedru cynnyrchu hynna. Mae Michael Wilde wedi dod edrych yn hawdd yn 17 oed. Andy, how significant was that performance and that result? Well, the result's the most important thing. You know, you want the performance to go with it. So the result, first and foremost, was the right result. And the performance was magnificent because, you know, we come up with a game plan of where we thought we could exploit them. And we, to be fair, we ran all over them at times on the counter and down the sides. Scott, a disappointing evening in the end. Yeah, decisive moments change games, and obviously it was pretty even first half, but I thought we started really well. If we'd have got that first one there that we've nicked in, and we started brilliantly. But obviously the keeper saved it, then he's had a save from Leo, and then we've had one near post, which I can't remember who had that chance, but another really good chance that they've saved, and it was going to be always going to be a tight game anyway. But they got the first one, the nose in front, and then scored again pretty soon after that, and it was very tough to come back from that. What you say, it was pretty tough to come back from that. When you're 2-0 down at that point, did you see from your players, did you think there was a way back at all? Yeah, it's difficult. I mean, the pitch is more conducive to cows being on it, I've got to be honest, but that's the way it is here. It's always been, even when I played here. But credit to them, you know, they were organised, and the goals they scored, we highlighted, and that's where they score their goals. Very good delivery and two good headers, really. Eiron, oedd hwnna'n gêm ardderchog I wylio. Sut gêm oedd I chwarae yn ddi? Na, ti'n lot o nerves cyn y gêm, ond pan ti'n cael ar y pitch, ti'n neud siŵr ti'n neud bob dim yn iawn, a just nath I enjoy heddiw, yn ennill yn erbyn hen tîm. Wel ie, dy gol di oedd y gwahaniaeth, y gol gynta yn erbyn dy gyn-glwb. Sut deimlad oedd hynny? Nath I just gweld y bel, oedd yn bel gwych, a fi just meddwl ti'n gorau cael o'i gyntaf, a just cael llygad a nath o mynd fewn, ond na, just yn hapus I cael y 3 pwynt, ond da ni gorau push ymlaen rwan. O faint oedd y lanwad all y ganlyniad na gael ar bethau rwan? Na, oedd y gêm yma, os da ni'n colli, dwi'n meddwl mae'r season bron drosodd, ond bydd dro, bydd o'n iawn, ond ti'n ni ennill, da ni'n cyfartal efo nhw rwan ar pwyntiau, a ti'n O'n i symud ymlaen am y gêm nesaf, da ni ddim yn ennill y gyngrair yn ennill y gêm yma, so da ni just got to push ymlaen am y gêm nesaf. How significant do you feel the result can be for the rest of the season? It's 3 points, Nicky. It's just 3 points. That's all it is. We're gonna have to go to them and play them at their place, and we have to play them. No, the thing that excites me is the performance at their place. We destroyed them at their place, and we lost 1-0. And we've done it again here today, so it's a really significant moment because it's not a case of knowing that you can stay in the game. We know now we can run all over them. We're still top of the league, 15 games in, and we've had a really good start. So I think we've been doing really well. They've been getting little goals at the end of games, which they've got the odd point where they've won and they maybe got a couple of draws, but they're doing okay as well. Long season, and you know, I think teams underneath us, Bala are doing well as well, pressuring us, and obviously Connah's key, it'll be good for us anyway.